Nukpɔlawo heya ke ne gadzɔdzɔm le enu ya agavedzie nye ya le keta minisipalitia me. Atsiaƒua xɔ dua keŋkeŋkeŋkeŋkeŋ. Hafi la amewo ƒe xɔwo, enuwo, kesinɔnuwo, nu geɖe wotsrɔ̃ keŋkeŋkeŋkeŋkeŋ. Edze be dziɖuɖua nawɔ nane eva afi ame aɖeke megale afi ya o elabe aƒe aɖeke meli o, exɔ aɖeke meli nakpɔ fia be amewo le afi ma o. Ame geɖe woŋu edua me, sɔhewo, ametsitsiwo, fi yi wole fifi laa ame aɖeke menya o. Ele eme be edze gɔme le afi ya, afi ya nye agavedzi abe ale megblɔ. Ke ne wònye be dziɖuɖua mete wɔ naneke o alo amewo mete wɔ naneke o ye woɖe asi le atsiaƒua ŋu wònye be wòagblẽ afi sia fia, mikpɔe ya xɔ mɔ dzi katakatakata. Kpɔ exɔ aɖeke megale afi ya o, gli takpo aɖee ma le afi ma. Ya madidi oa, meka ɖe edzi be eglia hã amu godoo le nukpɔkpɔ ti nu. Gake enye be edze egɔme tso afi ya ɖe, Ghana dua ɖe, leke nye ge wòala? Ne wodze egɔme vivivivi alea, efia be Ghana dua katã enya ku ɖe mía ŋu. Ta mígatsɔe be o kedzikɔ em agavedzi koe nye ya nu ya dzɔdzɔm le ta womeka mí o. Le afi aɖe eka wò. Ɖewomahi woƒe ame aɖe ƒe ame aɖe le afi ma alo tso afi ma. Ta ne wonye be míete dze agbagba se veve ne mía nɔnɔewo o, dze nane gɔme fia ale be awɔ kpekpeɖeŋu aɖe. Ale wotu sea defense va yia le keta gɔlɔgoe afi aɖewoa, ena be exe mɔ na atsiaƒua. Ɛhɛ̃, ne míakpɔe keta dua katã akpa gãtɔa ele atsiaƒua me.